O o'r ffenol y gêm yw dyfodol, a chymryd bod na ddyfodol. Roedd na hen raddodiad yn cael ei gynnal gan y plant y buon ni'n ei gweld nhw'n ymarfer, yn Gymraeg, yng Nghaerdydd. Cia Llandaf ar fore sadwrn gaeafol arall. Yr hail gwan yn lleddfu rhywfaint ar yr oerfel. Man cyfarfod i dîmau rygbi'r cilch gan gynnwys clwb rygbi ieuenctid Cymru Caerdydd, y CRICC. A phawb yn naturiol yn dar i weld pwy fydd y pymtheg cynta ar y ca. Ond dim un tîm heb i broblemau. Mae un o'r bechgyn gorau ni sy'n ei wario ar hyn, so mae'n mynd i fod yn dipyn caletach. Yn illon ni trwy'r wetha, ond ddim mor hyderus efi. Yn erbyn pwy chi'n chwarae heddi? Yn erbyn rhywbeina. A roedd crysau Dion rhywbeina isios yn ystafell newid yn paratoi ar gyfer y gêm ac yn codi stêm. Tra bod referi yn gorfod newid i drwsys math ar y ca yng ngolwg pawb. Dwi'n mynd gwybod lot o reolau, cofai, jyst gadael y gêm i fynd nhw i. Ydych chi'n dyfarnwr llym? Mae llym yn meddwl. Ydych chi'n gad? Ydych chi'n... O, boi bych neis iawn. Dwi'n cael fwy o drwbl a bobl hath ar tytle. Hello? Ac yno o bore yma, wyneb adnabyddus i bob dilynwr rygbi. Wayne Shelford, cyn gapten tîm Zeland Newydd. Er bod rhai o aelodau'r ddoi dîm yn gyd disgyblion yn yr ysgol fel arfer, roedd na awch o hyd ar y ware. Ac ar weitha maint boeth rhywbeina, y CRICC ath ar y blaen drwy gais gan Geraint Jwrgesol. Ond am ddiffyn yn galed fion nhw am gyfnod wedyn. Mae tri ohonon ni'n dod at y gilydd, Dafydd Hywel, sy'n dyfarnu mas fyna yn deg iawn ar hyn o bryd, a Wyn Lewis a fyne, a'n meibion ni, a'n beth i ffrind. A daeth rhyw wech neu saith neu wyth gyda'i gilydd, a gan raddol wedi cyfri dros tair neu bedair blynedd. A nawr mae'r oedran o saith i dair ar ddeg, a mae rhyw ddeugen i hanner cant yn ni am effaith ar bod y sadwn yma. Mae'n mynd o dda. Yn ogystal â meithrin sgiliau rygbi cyffredinol, mae hyfforddi trwy'r Gymraeg yn un o brif amcanion y clwb. Ac ar ga cyfagos dan ligad craff cyn gefnwr Caerdydd John Davies, mae'r bechgyn iau yn hwgi harfe. CRICC y dyfodol yn mynd trwy bethau. Ddwy funed cyn yr egwyl, y gwyrddion yn mynd ymhellach ar y blaen. Y mewn o'r Gethin Mills yn mynd i'r ochr dwyll a chroesi'n di drafferth. Ond beth oedd ymateb y captain i'r hanner cyntaf? Oedd hi'n anodd, oedd boes mawr dyn nhw. Oedd yn anodd i gael lawr, ond allai'n cael y coesau. Ond yn dod lawr, yn rwydd. Wrth gwrs mae rhai o'r boes yn y chwarae yn tîm rhywbeina yn mynd i'r unsgol. Oedden, ni'n warau gyda nhw yn yr ysgol, a maen nhw'n bwrw pawb lawr, ni'n warau yn erbyn, so ni ofan nhw pa maen nhw warau ni. Mewnwr, maswr, canolwr, termau rygbi sy'n hen gyfarwydd i bawb bron erbyn hyn. A'r Cymru ifanc yn ddiarwybod falle yn cynnal traddodiad yma. Pan ddechreuon nhw fathu termau Cymraeg ar gyfer rygbi nôl yn y 30au, hanner can mlynedd y mwy nawr, ac rhyw athrawon a dad yn eu plith nhw. Ac ar y cliau yma, fe ddeithon nhw a bechgyn o ysgolion Cynradd Caerdydd. A achos bod y bechgyn yn dod i wario rygbi, y benderfynon nhw bod nhw'n mynd i fathu termau. Ac felly mae'n ddiddorol, mae'r rhod wedi troi yn gyfan mwy neu lai, a lle dechreuodd rygbi gael ei sôn amdano yn Gymraeg. Mae'r bechgyn mae'n dod awr nawr a maen nhw'n parhau y traddodiad mewn ffordd yna. Gyda'r chwiban ola o fewn cliw, a'r CRICC ar y blaen o un ar bymtheg i ddim, tîm rhywbeina gath y gair ola. Ac Alex Higgs, disgybl yn ysgol Glantaf, yn defnyddio ei bwysau a'i gyhyrau rydeg dros dri chwarter hyd y ca i sgorio un o geisiadau gorau'r gêm. Ond y gwirion yn ennill o un ar bymtheg i bedwar. A'r boes a'r rheswm arall dros ddathlu wrth i Wayne Shelford gyflwyno bagiau taclon newydd iddyn nhw. Y chwaraewyr ifanc yn fawr a man, yn wen o glist i glist. Ac wrth fwrw ati i ddefnyddio'r bagiau taclo ar unwaith, i gobeith yw y byddan nhw'n sicrhau rhagor o fuddugoliaethau yn y dyfodol.